Tas. Mus qaib koj ua tsi? Koj tuaj los? Tuaj mus dab tsi na? Ua txhawj txwm tuaj caum zos tiag. Tuaj txog ces muab tau zog no koj. No ua dab tsi xwb na? Tsis niaj hnub nyob xwb. Tau niaj hnub de mab coos noj xwb. Noj mab coos nrhau no, noj ntsej muag thiaj ua mab coos tas plaub daj tas tsuag tas mab coos. Ua no ces kuv thiab Xeev Plaub thiab kuv cov mab coos ces zoo ib yam nkaus li tiag. Noj mab coos nrhau koj. Tus no ces tsis muaj dab tsi noj ces niaj hnub noj mab coos ntxuag mov xwb kuv. Kuv xav tias koj niaj hnub noj mab coos no, kuv xav tias yog wb mus xyaum nkauj yog. Xyaum nkauj? Ub, noj kom tag kuv thauj mab coos tso mas. Tseem no tas thauj mab coos no kuv plaub daj tas li koj no. Noj mov noj mab coos, noj mab coos tag kis no kuv. Mus xyaum nkauj, paub hnub peb noj tshoob na. Pom coj tus nkauj zoo nkauj mus noj tshoob, txog muaj ob niag dam los tus hoob nkauj, hoob nkauj ces nyuam qhuav hoob ob nyuag zaj ces hoob nkauj ci ntxeev siab mus khaws los xyaum nkauj, xyaum hoob nkauj, txog thaum mus noj tshoob thiaj tau mus hoob nkauj karaoke kom saib puas hoob nkauj khaws khib siab rau hoob nkauj, ces coj hoob nkauj mus, hoob nkauj nyiam cov nas loob hwb. Hoob nkauj xwb tau hluas nkauj tham thiab na. Tiag. Ntawd koj pom hoob nkauj qhov twg? Npawg Naj Qa thiab, pom npawg Naj Qa xej nkauj heev kawg li, pom xej nkauj rau tshuaj heev kawg li, mus kom xej nkauj sim hoob noj tshoob thiaj tau mus hoob xwb yog. Yog tias yog txoj ua no ces saum hoob nkauj thiaj tau hluas nkauj tham. Tiag, coj hluas nkauj mus, hluas nkauj cia mus khe nas loob mas khib siab tas tas. Cov hluas nkauj 201920 no mas nyiam cov nas hoob nkaus xwb, tsis txawj hluas nkauj mas tsis tau hluas nkauj tham li. Tias kuv twb yuav koj mab coos no muab tso tseg txhob noj noj ntsej muag, koj mab coos tas hluas nkauj tsis nyiam mus hoob nkauj xwb, mus xyaum hoob nkauj xwb. Kom qhov no kuv xim koj. Ua, qhov koj kuv xim los tso tseg thiab mas. Mus tom sim no yom. Hluas nkauj mas tau hluas nkauj tham. Ua, xav mus hoob nkauj, ua suab pas zoo yus qw suab nraum kawg. Hluas nkauj ntawd nyiam nkauj xab tis los nkauj lub thooj mas. Ua, tsis paub tab sis mas tsuas yog hoob nkauj na. Mus hu, kom mus thiaj laib laus cov xwb. Nyaj yog nyob tsis mas no, yog nyob tsis xwb ntag. Ua cas puas thoj txog nkauj no cas ntoo nyuaj no ne, puas thoj cas hu cov nkauj nyuaj no no li. Cas hu nkauj nyuaj no ne. Qhia rooj cia mus nyob tsev xwb, nyob xwb qhia rooj cia tsis muaj qhov tsia. Koj ua tsi Naj Qa? Ua tuaj. Ua los tsev na. Puas cas? Tsis cas, tab tom ntaus puas thoj txog nkauj txij thaum yus los na has. Koj hu tso tseg rau kuv ces kuv nyiam xwb. Tab tom ntaus nkauj no puas yog? Tab tom ntaus kiv taj rau yus txoj nkauj no na has. Tab tom tuaj xyaum nkauj koj no. Xyaum nkauj kuv. Es neb tuaj no es neb twb sau tau nkauj los? Ua, sau tau siab tiag. Sau tau hauv siab xwb. Ua, es lub siab nyob toj ntawd ne, nim sau tau hauv siab ib si na. Ua, yus sau tau ces yus saib ces yeej nco qab rau hauv siab hauv hlwb tiag. Neb cwj rau hauv siab tej yog, wb cwj rau hauv siab os. Tsis yog sau tau yog. Sau tau hauv siab os, wb cwj rau hauv siab os. Txog ntau. Tuaj hu, twb yog tias niag npawg no na mus noj tshoob na, ces lawv hu nkauj zoo ces nws tus hluas nkauj cia mus caum lawv ces nws mob siab ces nws tuaj kom wb tuaj xyaum nkauj no. Yog kawg. Ntawd puas yog? Laib kawg mas cov nas laub nrov nrov twb tuaj hu ntawd kuv no thiab. Ntaus hu tes, tsis yog puas zoo, lawv thiab los mus ua concert los mus hu nkauj noj tshoob twb tau mus hu nkauj thiab poob hluas nkauj raws yus. Ub, tsis nco qab lawm, neb tuaj leej twg hu ntej? Ub, koj hu ntej. Koj, kuv na. Koj hluas nkauj twb caum lawv ni. Leej twg hu ntej? Kuv hu ntej tau, es koj ntaus tau cov nkauj nyob pem roob tuaj. Kuj mam sim ntaus xwb mas saib puas laib. Pem roob sis nce roob nce hav xwb lauj. Ua cuag ua no xwb na. Ua yog li mam sim no thiab puas laib. Yog li ntawd ces koj yuav ntaus nce roob nce hav ces sim saib puas laib lawm tub na. Koj Koj nyiam kho siab tsis kho siab? Ub, kho siab ho. Cov xawb xawb nce roob nqis hav nce toj nqis peg thiab. Ub, yog li ntawd mas nyuaj lawm, yog lawm ntaus nkauj nce roob nce hav na. Ub, hnub no ntxuav luaj li. Kuv ceeb tas li hnub no. Hnub no noj kaub na. Kaub hos. Noj kaub no, hnub no. Ua puas laib mov noj? Ub, tsis laib, yog mov noj ua tau mov noj na. Es koj tias noj kaub ne. Laib mov noj na. Ces ceev no nyiam qeeb qeeb na. Qeeb qeeb xwb. Qeeb qeeb los? Tsawv tsawv ces plawv dhia tsis tau li. Los? Ua rau caum xwb yom? Ua pem roob no yom? Txhob tsawv tsawv ces plawv dhia tsis tau ces plawv nce. Tau lawm. No neb leej twg hu tej no? Nkauj xis no, tu siab kawg no thiaj quaj. Ub, kho siab ho, cov no tsis yog peb tsim os, nws tsim nws nyob hauv lub no xwb. Nkauj muaj zoo no ntag. Kho siab no zoo nkauj thiaj kam nrog yus sib khawm ua xa loj mus. Ntej tsam kuv hoob kuv quaj. Leej twg hu ntej? Tsis koj hu ntej. Muaj kev tu siab. Nkag tom hoob av tod. Lawv txawj nkauj hluas nkauj na. Lub hoob av nyob sab tod. Lub hoob av ntag. Lub no lub mais nqa nkag tom hoob av tod. Hoob av los lub mais puas tom ncauj? Ua tsis tom, yog koj tom mais xwb. Es hoob av nyob twg? Tom no. Li mas. Koj sab tod nkag rau ntawd, ntawm kuv tus tub ntawd. Ub, ntawd. Mus koj mus. No mas tau nkauj tham xwb xwb. Mus twg mus? Mus twg mus? Koj tsis pom qhov rooj hoob av los? Ub, yog qhov twg av qhov rooj a? Kuv txom txom nyem kuv tsis tau qhov rooj ces qhov no na. Qhov rooj no. Nyob twg? Sawv kiag no koj no, sawv tig tom qhov rooj no. Tig no. Tig koj no. Tig koj. Tso lawm. Tso ntawd. Tso lawm. Tso lawm, no tau nkauj tham ces rau siab xob me nkauj kom tau lawm. Tau npaj tau. Tau os. Tab sis mam sib dhia os. Npaj lawm. Ib, ob, peb. Laj no, laj no, laj no, muaj des zaub tsuag muaj pom laj no, tuaj tsis pom ntoo nyob pem roob. Kuv nyob pem roob kuv los mus ze des tuaj ntse, koj nyob nram nroog koj los hais tuaj quaj phaj. Zoo na. Koj hu txog twg ntxiv koj hu tsis khoob no. Es tsis yog es koj ntaus lawm kuv qab los kuv hu lawm koj qab? Kuv hu lawm koj qab ntag. Kuv ntaus cas koj hu ntawd no. Ub, tej ntawd qoob siv zoo ntxiv seb puas laib. Seb txhav seb txog twg. Hu txog ntawd tsis khoob kuv lub koos no ces kuv pauv koos me ntsis koj mam rov qab hu los koj hu leej twg txog vaj no na. Ub, es xwb cov koj ntaus puas laib? Ub, kuv ntaus tsis laib sis mas kuv mam li cia lub no ntaus na. Ub, ntawd ces ntaus seb puas laib. Koj hais nws seb nws ntaus puas laib, xwb zaj kuv hoob ICU zaj ho. Ub, tsis yog kuv hais, kuv mam li kho hauv xwb ho. Ub, ces koj kho rau ntawd na. Ntawd mas. Es rov qab mus hoob tod los? Twb tsis mas, kuv siab ntev. Yog li ntawd sim saib puas qhaub rau. Nyaj khaub, kuv mloog no nyaj khaub. Khaub ces, ub, nqhis dej, ob tug phooj ywg, rau kuv hau khob dej tso na. Khob dej tso. Ib hnub no kuv yeej tsis tau so li ho. Kuv qav twb qhuav tas koj tseem xoob kev sab kuv thiab. Ua dej tso es muaj tsis. Tseem phiv dej thiab, txawm tsis haus pis xij. Ub, tus nam xej na tseem haus dej qhuav xwb. Li ntawd tau ces koj mus sim mas. Rov nyob hoob av no. Hoob av xwb ho, no nyob nraum no ces ntshua li koj tsis ua tsis tau. Ua li mas. Cia li mus no. Mus, mus los los li no. Kuv twb tsis nqa kuv tej qhov no li na, kuv tej phab no li na es tuaj na. Lam qhoo na. Ua tej mas plawv txhuv tawm, tawm dej tawm plawv tuaj ces nyuaj li. Ib yam ntxiv thiab. Nws twb txog. Txoj sau tshiab los? Ua cas? Txoj sau tshiab kuv haub ces koj ntaus lawm kuv qab muaj. Lawv kuv qab xwb. Kuv qab ntaus na. Tus no xeeb koj kuv qab ntaus. Mus qab kawg mas. Tsis nco qab lawm. Tau ces tau, koj mus nqa hoob av no mas. Nqa qhov zoo na, ua li qub, cov no ces laib tsis laib av kiag. Noj tshoob ces kuv coj mus hau li na, li ntawd mas twb npaj tau ces koj nqa kiag hoob av na. Tau npaj tau, npaj tau, peb tau, ib, ob, peb. Puas zoo thiab zaj no? Zoo los, zoo los, zoo tshaj plaws na, koj hu zoo tshaj plaws. Tsis zoo no xwb. Kuv zaj hoob tau ib. Tam no koj hu, kuv tij laug Nuj Yaj zaj nkauj no. Zaj nkauj yog zaj hnub no tuaj lawm no. Tuaj lawm los? Ua qhov twg no? Kuv muaj tus Nuj Yaj ntag. Kuv kho me ntsis rau dab. Koj muab kom laib kuv no, kuv yaj cov ces li no xwb. Pab sim, tsis sim tsis paub pab sim. Nkag mus tom hoob av. Txog hoob av mas zoo li. Nkag mus tas li. Nkag mus los? Nkag mus os. Tsis kom luag sawv kom luag nkag xwb. Ib, ob, peb. No koj los koj nyob qhov twg? Tsis xav txog wb tau kev sib hlub. Thaum ub tsis yog lub siab poob ntug. Tau, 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 tau. Tau, tag tag. Nej tseem xav hu, ces nej tseem ua li cas nej tej qha tus nyuj qhov na. Tau los, tau los, tau los, tau los, tau los. Xav hu nkauj. Yog tsuas thiab. Yog Luj Yaj los cov no thiab Kawm Muas lauj, Tsom Xyooj, lawv cov no ces kuv, nej cov nkauj kuv tau tau tag. Nkauj na. Koj puas hu txoj tshiab na, txoj no ces haib na. Laiv laus zaj soj. Laiv laus zaj. Laiv kws zaj cov npe ua tias laiv laus na. Mas tau, ces kuv hu laiv. Tau laiv ha. Kuv tsis hu laiv ces hluas nkauj tsis nyiam hu, cov nkauj laiv mas hluas nkauj thiaj nyiam yuav. Hu laiv plaub hau daj no hluas nkauj thiaj nyiam hu thib ib no. No los puas nyiam cov hu laiv ha. Nyiam ho. Mus tau mus zam ua cov qhov daj thiab. Tsis tau thiab. Tuaj no tuaj no mas tsoom ces daj yam mas tsoom na. Peb caug ces hluas nkauj nyiam cov plaub hau daj no. Li ntawd npaj tau lawm. Npaj siab lawm. Nkag peb tau. Nkag nkag xwb. Xav tej li. Ua, koj tom txog qhov haib xwb koj sim muab niag tua thiab na. Los, kom kawg txoj ces peb caug tuaj nqa koj txoj, tso peb caug koj tuaj nqa. Peb caug thiab, koj txoj no peb caug koj txoj sai los txoj. Cov no mas xav nkauj tag npaum, txoj tag mas cov hu yam nyuj hu, cov no mas cuag li npua quaj thiab. Tham li ntawd na, ob tug kwv na, neb twb hu hu no thiab ces cov suab kuv twb muab kaw tau me ntsis no ces kuv twb paub paub me ntsis thiab ces qaib koj txoj ces lub qaib peb caug koj tuaj nqa na. Lub ob hlis, qhov peb caug tiam thiab, kom kaw li ces 30 lub 12 hlis ces tshav kaw tuaj nqa. Npaj hu nkauj sai sai no. Yog hu nkauj ua ntej ces kuv li ho tawm tom qab npaj qaib li os. Yus li ntawd xwb, koj li lub 12 hlis, lub ob hlis na. Cov kuv li tom qab koj li, kuv lub 12 hlis, koj lub ob hlis, kuv tseem 2019 no tom qab koj ob hlis koj tuaj nqa xwb mas. 2019 no tag ces tawm lub ob hlis ces tuaj nqa na. Koj li no wb mus tsev. Mas los. Ntawd. Nej cov ko nco tas no muab npuav tag lo tag no thiab. Ntawd. Ntawd. Laiv ces koj tooj wb. Li ntawd mas. Ua tsis yog nej hu rau kuv ho. Wb hu koj thiab. Thiab. Li ntawd. Li ntawd. Es koj tus npaj tooj tus xoom ob xoom thaum ib. Xoom ob xoom ntawd mas. Ces txhob pom tooj wb hu koj. Li ntawd. Li ntawd. Sib ntsib koj. Li ntawd mus txhob tuaj, ua tsis mus nej rov qab tuaj. Tuaj ho, txhob tuaj. Ntawd. Tuaj los tuaj, tuaj los tuaj. Ub, no zoo no xwb, twb tsis haib npaum li puas tus khem lawm, ib siab lawm ces tuaj hu nkauj thiab. Cov no mas ua tuaj ua tej hoob av no mas tsis ntxhiab dawb xwb.